Virun a wärend der Summervakanz war méi wéi ee fir den Uelzechtkanal ënnerwee. Esou och eng Ekipp bei der zweeter Editioun vum Héichuewefest um Belval. Nieft dem Feiere loung der Buergermeeschtesch vun Esch Vera Spautz eppes ganz Besonnesches um Häerzen. Wichteg ass, dat déi Témoine vu fréier, vun der Arbed, erhale bliwwe sinn. Do si mer eis alleguerten eens. Et ass en Héichuewefest. Ech wéilt just dovun awer och profitéieren, all deenen, déi de Grondsteen heifir geluet hunn, déi hei geschafft hunn, déi hei och hiert Liewe gelooss hunn, datt dat gewürdegt gëtt, geéiert gëtt. Et ass am Fong geholl d'Fest och vun alleguerten deenen, déi hei geschafft hunn an deene mer e grouse Merci solle soen an e schéinen Owend. Mär feieren haut den Owend. Ech sinn hei gebuere virun 56 an halleft Joer. An do ass den Himmel ëmmer rout ginn. Meng Elteren hunn ëmmer gesot, Dat ass de Kleeschen, dee baakt. Ufank vun den nonzeger Joren huet de Kleeschen opgehalen ze baken. Dass de Kleeschen mat baken opgehalen huet, sollt awer net heeschen, dass um Site vum Belval all d'Luten ausginn. De Luc Dahmen, Direkter vum Fonds Belval, huet och nach eng Kéier betount, datt dat net selbstverständlech ass, wat an deene leschte Joren op Belval geschitt ass. Wéi war et hei virun 10 Joer? All déi Leit, notamment an d'Escher, déi wësse ganz genee, wéi et ausgesinn huet. A wann elo kuckt, wéi et haut ausgesäit, da muss ech scho soen, déiwe Respekt. An et ass extrem vill gemaach ginn. A finalement hu mer hei eppes realiséiert, oder huet déi Ekipp nach realiséiert, wat, wat eigentlech unique au monde ass. Also fir dee Courage och ze hu fir, wéi gesot, déi contemporaine Architektur mat de, mat der Vestige industrielle hei esou ze verbannen an dann wierklech och esou flott Plazen a Lieuen hei ze schafen, wou ee schonn direkt quasi emotionell gepak ass a wierklech och à l'échelle vun de Leit ass, dat ass schonn en exemplaresche Projet. Fir eng zweet Editioun vun dësem Héichuewefest kann ee vun enger gelongener Soirée schwätzen. Interessant Museksatelieren goufen nomëttes vum Escher Conservatoire ugebueden an owes ass et da mat Concerte weidergaangen. Vum Här Dahmen wollte mär awer och wëssen, wéi et an Zukunft op dësem Site da soll weidergoen. Et sinn elo nach vill Projeten, déi umgaange sinn. Se sinn net fäerdeg. Déi umgaange sinn, musse mer esou schnell wéi méiglech fäerdeg maachen. Et sinn nach ganz vill Plazen, déi virgesi sinn, op de Fondatioune vun den Héichiewen zum Beispill, fir do Brasserien ze maachen, Restauranten esou virun, déi dann déi Plazen alleguerten nach eng Kéier erëm animéieren. An dat ass am Fong elo en éischten Challenge. Héichpunkt vum Owend war de Bernhard Witz, e Seeldänzer, deen op enger Slackline tëschent deenen zwee Héichiewen 80 Meter an der Lut hin an hier balancéiert ass. D'Organisatioun vun de Gedrénksstänn kéint allerdéngs verbessert ginn, besonnesch bei deene Wiederkonditiounen. Mat ongeféier 5.000 Leit, déi de Weekend um Belval laanschtkomm sinn, kënnen d'Organisateuren natierlech zefridde sinn.